Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Ji, aijja ekkán beci kúcir hóbor Arkanor zobinor. Onorar muntu share goitto mone hoór. ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army torfóttun jong soille Cák Bazar Baddaijja hoóde yiánor mazé. Kissú kissú hóboror mazé fúna zadde 10 zon, 15 zon lóti Mog bagi dase mara giyé. Mukammel hóbororé failam de Arkanor zobinor hálotottú, Arkanor zobinor muhábbotottú. Zalem Buddhist Mog terrorist zibá niki asé, ibá 15 zon foijjonto gireftar óiye. Ogana sára cótor uore uore dase Mog bagi dase jahannamot giyé, kissú Mog bagi dase dáiyare zai faijje murar farolla buli. ARSA tonzim tinnúa tim hoile ARSA tinnán sekkengor tim miliyare Baddaijja ziyán niki Cák Bazar asé, yiánor mazé asé ARSAr fighter ókkole dase hamla goijje Mog bagire, yiánor mazé dase luksán foóñsai faijje de, yiánor dase kúckobori onora fura Rohingya zatir muntu dase zana diya zar. Cák Bazar hoór, yiánor mazé dase tinnán foijjonto sekkeng asé Mog bagir. Tóile ziyán niki Mog fara loiyare gáñthi asé, beci beci Mog bagi ókkol táke. Beci beci soru saman ókkol loiyare dase Mog bagi yiánor mazé ócok ókkol gore, Cák Bazar Baddaijja hoóde yiánor mazé. ARSAr torfóttun ziyán niki Mog bagi sekkengore cíng goijje Baddaijjar Mog fara ziyán niki asé yiánor mazé, ziyánor niki Mog bagi dase beca beci soru saman loi estonor sáte dase ócok ókkol gore. Tóile zaga híyanore dase ARSA, Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun tinnúa tim miliyare, ARSA tinnán sekkengor dase tim miliyare, ARSA ye mare de wain tu, wain gori are mare de. ARSA hoóde be maitto zaile wain gori mare de. Tóile héntu dase kissú kissú Mog bagi dase dái zai faijje. Tokriban 200, 200 háñsa-háñsi dase Mog bagi zaga híyanor mazé tákito. Tóile híntu kissú zinda dóijje, zinda dóijje de héçe 15 zon lóti zinda dóri faijje, ar cótor uore uore tokriban 100 lóti Mog bagi dase jahannamot giyé. Tóile kissú Mog bagi dase híntu dái zai faijje murar farolla buli, bekkúne dase fici no fare. Tóile yián onora añárálla buli beca beci kúckobori buli zana zar. Tóile Allah subhanahu wa taala ye añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr kuwotore hámic kom dase bolon raikké, hámic kom dase kamiyabi raikké. Tóile añára hár uggwá Rohingya zati dase freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyaindólla dua goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.